No, tak jest, słychać mnie, więc witam wszystkich bardzo serdecznie na streamie. Tu oczywiście Fred gra. Trudno, żebym robił co innego. Sekundkowo nagrywanie. Chociaż nie będę tego nagrywał. Knole, to nie będę nagrywał tych rzeczy. Bo już mam tak zasyfione dyski, że hit. To jest tak, witam wszystkich bardzo serdecznie na streamku z Raymana 2. Krótki wstęp jak zwykle i zaraz cisnemy szpilać, bo oczywiście streamy z Raymana, z innych gier będą takie bardziej luźne, a wyzwania zawsze są w wtorek. Dzisiaj już wszyscy jesteście razem z kotem. Chwila, przepraszam. Będziemy mieli kocika zaraz. No, fajnego mieliście kocika. Taki bonusik na początek. Tak to można startować, prawda? Jest nasz ten, więc na początku oczywiście techniczne rzeczy. Dzisiaj będzie stream jak zwykle gdzieś około 2 godzin, ale znaczy stream z Raymana 2 będzie tak półtora godzinki, godzina 45. Później będzie quiz z Pokemonów. Tym razem nie będą to głosy, tylko obrazki. Ale wszystko później wyjaśnię, więc zachęcam do udziału, bo ostatnio wam się to spodobało, więc myślę, że co stream na koniec będą jakieś zagadki dla was. Więc teraz tak, jeszcze nadrobię czat. Jeszcze zanim to oczywiście zapraszam do szłapy w górę, do tutaj donate'ów macie na dole, który jest też link w opisie, na Discorda, który również macie w opisie i do subskrypcji kanału, ponieważ jutro już się pojawią normalnie te odcinki. Będzie taki fajny, jakby teraz będę próbował nowy styl jakby wrzucenia filmów, jakby częstotliwość się trochę zmieni, więc zobaczymy jak to będzie wyglądało. Teraz nadrobię czat, moi kochani, i zaraz startujemy. Hejka Hasar, wiadomo, jak zwykle. Musiałem powiedzieć Fred gra hejka. No hejka, cześć. Tanti, siemanko, cześć, fajnie. Wiem, że wiem, że nie zapominacie ile razy kończę w tej grze, ja wiem. Tak, ja bez żadnej śmierci nie mogę to przejść, ale po prostu ja chciałem, żeby była zabawa, dlatego, Hasar, to dlatego. Okej, dobrze, witaj Dominik Player, wiem, że nie jestem miły, ja to wiem. Nie, żartuję, siemanko, cześć, super, że jesteś. Okej, ale mi skacze teraz ten czat. I teraz tak. Okej, fajnie. Tu Wiro, witajcie. A, witaj, hejka. Chociaż ta rączka wygląda jak z Heja, nie? To tak wygląda. Więc cześć, witam was bardzo serdecznie. Jakie problemy techniczne? Nie ma żadnych problemów technicznych. Był kocik. Kocik nie jest problem techniczny. Proszę, co to za herezja tutaj? Więc witam serdecznie. No jest piękny, jest fest, bo ma pyszczek i białe skarpetki. W ogóle przeniosłem się z kompa na TV, oglądaniem odpalam, a tu Ferda nie ma. Ja wiedziałem, że o to odeszłaś. Ja po prostu na tak dużym ekranie jestem po prostu zbyt piękny, żeby mógł występować. Przepraszam bardzo. Kozik miał minę, gdyby ktoś mnie obudził o 11 rano. No bo właśnie nie, bo Bobek przyłazi, żeby się legnąć, nie? Właśnie mi otwierał drzwi, dlatego... O nie, widziałem te obrazki, co to za Pokémon na YouTubie, widziałem, boję się. Ale nie, to nie jest... zobaczycie, to pod koniec wyjaśnię. A to będzie fajna rzecz. I podpowiem, że możecie się przyjrzeć Pokémonom z drugiej generacji. Bo dzisiaj będzie Johto i to jest 10 zagadek. Jak wyglądała ta ręka? No, tylko była czerwona, a nie różowa, heja, nie? Tak, jak wyglądała ta ręka, no. Jak ta emotka, tak, dokładnie. No ja się mogę nie wyrazić konkretnie. I dzisiaj jeszcze na szybko będzie after po live, ale tylko króciutki naprawdę. Będę miał tam jeszcze parę pytań do was, ale będzie naprawdę dzisiaj króciutki, no bo niestety no jest praca i dzisiaj mam jakby taki dzień bardziej na pracę i to, że też muszę obdarować zwycięzcę quizu. Jednego z zwycięzców poprzedniego quizu. Szpilem, więc no.
wiecie, słów się dotrzymuję, a ja staram się zawsze tak robić. Dobrze. Koniec fanzolenia, jest 5 po. Mam nadzieję, że wszyscy już przyszli. Oczywiście witam wszystkich bardzo serdecznie. To co, wyciszamy to. Wyciszamy to, moi drodzy. I teraz tak. Poczekaj, czy ja to nie spartolę? Tak, okej. Nie, Rayman Forever nie, Rayman 2. Dobra, jak zwykle i teraz będę czytał czat wam tutaj na tym. O Jezus Maria, no nie gadaj, że mi się to tak zrobiło. Że to mi się zmniejszyło. O Jezus Maria. Dobra, problemy techniczne, Dominik, masz rację, bo to jest, to jest żart. Wszystko jest fajnie, elegancko. A tutaj... O, pięknie. No ja mniejszy ten ekran. Ale wiem jak zrobić, żeby mnie nie wywaliło już. Po prostu muszę wyjść z tego. Nie, bym musiał inaczej to zrobić. Chwila. To musi być inaczej. Tak. No dobra, problemy techniczne się przy... Dobra. To akurat... Tylko jak ja to mam zrobić? Sekundkę, muszę pomyśleć. Ale czemu to się takie małe zrobiło? To wszystko to było bardzo dobrze. Ja tego nie rozumiem, moi drodzy, moi mili. Czemu to się tak spartoliło? Dobra, chwila, już zrobiłem, mówił prawdę, mówił, ale nie, ja tu wszystko ustawiłem, ja nie wiem, to jest taki żart. Dobra, jeszcze raz zrobimy tak, tak, Rayman 2. Chwila, będę musiał to inaczej zrobić. Wiem, ale no niestety. Niestety będę musiał to inaczej zrobić. Zaraz nadrobię czat, moi drodzy. Bo mi się zmniejszył ekran, a nie wiem dlaczego. No to jest tak ze starymi grami, że ta rozdzielczość jest 8 razy inna i tak dalej. Nie jest to przystosowane bardzo do... Teraz nacisnę to się wszystko zawiesi. No, dobra, trudno. O nie, nie, działa, działa. Świetnie, że 2 razy, nie? No, rewelacja. Ale to jest żart, no patrzcie. Kurde, co jest? Dlaczego? Dlaczego to jest 2 razy? Szczerze, nie mam pojęcia. Wiem czemu. Nie, nie mogę naciskać nic, bo mi się spartoli, ale już wiem czemu. Zaraz będzie wszystko git. Już wiem dlaczego. Tak. I teraz będzie to działało wszystko elegancko. Przepraszam sekundkę na ten, ale teraz powinno działać. Aj. Dobrze, ja w tym czasie, moi drodzy, nadrobię czat. Pamiętajcie, łapie w górę. Tak jest, dokładnie. Jak Fred mówi, że będzie łatwe, to nigdy nie jest. Dokładnie. Przejmie ktoś zamiennicznik po śmierci, ja bym sobie haw diamentowy porobiła. A nie mam by cały czas na szpil patrzeć. No, powiem ci, a ja mam, to ja mogę. Spokojnie, już tradycja, bez problemów technicznych, czułem silny swoje. Dobrze. Espanol. Działa podwójnie dobrze. 200% sukcesu, dokładnie. Jak zrobić coś, to już na 200%, tak jest. O, haftem, no. Pohaftować bym też kiedyś chciał, gdybym jeszcze miał czas na to.
Puzzle też na mnie szybko nie doczekałem się chyba. Puzli dawno nie robiłem. No ja bym też powiem wam, puzzle chciałbym, ale nie, już jest wszystko git. Jazda, proszę państwa, jedziemy. Pole kulot. A, i muszę jeszcze wam pokazać jeszcze jedno, że off camera, czyli poza streamem, bo tu skończyliśmy. Wszędzie nadrobiłem sobie te lumpki, bo gdzieś tam, wiecie, poskakałem i mam 555 lumpków na 999. Znaczy naprawdę na 1000, ale tutaj tego 1000 nie widać. Później jak dojdziemy, pokażę wam, gdzie jest ten 1000. Więc tu, gdzie wszędzie są czerwone, nadrobiłem te lumpki, żeby było 100% oczywiście, moi drodzy. Dla przypomnienia, ostatnio żeśmy Sanktuarium, przeszli. Żeśmy se polotali na beczce i teraz będziemy się ścigać ze statkiem. Jazda! W międzyczasie na łajbie od Krzywobrodego. Ej, co jest? Ten Pieron już 2 maski zdobył. Co ty fanzolisz, jak on mógł 2 maski zdobyć? Chłopie, ja nie mam ani jedno na Halloween. Musiałem zdubbingować, sorry, ale przed chwilą robiłem te szmaragdowe i musiałem. A, dobra, strzelają pioruny. A, i tutaj jest też porywająca rozgrywka o nazwie... No właśnie. Licznik. Czekajcie, muszę się do sterowania przypomnieć, bo wiesz, przed chwilą grałeś w Pokemony, teraz musisz mieć inne sterowanie i się trzeba przyzwyczaić. No i tutaj w sumie tak cały level wygląda, że lecisz, no pięknie, tak jest, to wyczucie skoku. Dubbing. Dubbing, jest. Właśnie muszę sobie zrobić, to zapomnę, by doprecyzować główną zagadkę, bo jak to nagrywa, to powiedziałem, to trochę niejasno. To żebyście mieli jasność. I powiem wam teraz tak jeszcze szybciej, że żaden nie zgadł ostatniej zagadki. Ale fajne macie to... Się zatrzymałem, że gdzieś klatka jest tutaj. Dobra. Żaden nie zgadł. Pierwszy raz się zdarzyła taka sytuacja. Więc będzie ciekawie. A, te rakiety... No właśnie, nie chciałem wam mówić, ale raczej... No, co? Ale ej, to... Nie, to jest... halo. Oszukali mnie. Co to ma być? Jasne, sterowanie złe, tak, i tory też były złe. Znaczy, że jak patrzę na te tory... Dobra, ja muszę grać normalnie na pierwszym monitorze, a nie na podglądzie, że będę się na was kukał i... Znaczy się lubię, nie, chciałem powiedzieć, że się lubię na was kukać, ale to też co brzmi jeszcze gorzej, też się nie beda. Ale patrz, ale mnie zabrało, ja tu naciskam ten knefel, a to nie działa. Dzwonię do Instytutu Matki i Dziecka w Radomiu, to się tak nie może być, kurde, strzelają do mnie. Gdzie jest ochrona zwierząt, ja się pytam. Bombek, gdzie jest ochrona zwierząt, co? Kot to ma ochronę zwierząt całe życie. No czemuś ty się nie chycił tego, hopie? Ja wiem, że to Borsztajmów nie ma, ale to mogłeś się chycić to na rancie, to żeś był blisko. No ale patrz, ja naciskam te a ten pieron furgo z tym. Co to ma być? Go Rayman. Dziocha, ty weź już nic nie godej, nie? Ja ci dam Go Rayman. Go to może być Pokémon. Albo Mongo. Też ma Go. Czekaj, trzeba wiedzieć kiedy skoczyć. Co? Się wspinamy po linach. A, dobra, wiem co mnie tu wkurzało. Kamera zmieniająca się. Dobra, przeszliśmy elegancko dalej. A Dominik Player przyniósł. Tylko, no właśnie, proszę, żeby ktoś kontrolował Dominika jeszcze z tymi śmierciami, bo... Nie żeby on cyganił, ale wiecie... Śmieszek z niego.
Można to inaczej trochę. Można inaczej przejść, na przykład tak. Tutaj chciałem zrobić sztuczkę speedrunnerską, ale widzę, że to się za mnie zrobiło. Patrz, to się da ale patrzcie, czekajcie. Ja spróbuję jeszcze raz. Patrzcie, że można tu... No ja... Nie, dobra, idę normalnie, bo... Normalnie wezna i wyrwa ten knefel wokół... Dobra, nie skakać tu. Co to za beka na czacie? Myślicie, że ja nie kukum na czat co jakiś czas? Macie rację, nie kukum. Macie rację, nie kukum. Ja wam dam heheszki. Fajnie się to śmiać, fajnie się to śmiać. No pewnie, że fajnie, no ja bym się też śmiał. Hopa, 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 patrzcie jaki potwór. Jazda z nimi, tak jest. Ale wiecie, że on czasami automatycznie sam skacze? A czekajcie, ja muszę go pokonać, czy nie? Ja musiałem. A, jest knefel. Dobra, wszystkie lumki tu są zebrane, więc jest dobrze, lecimy dalej. A, myśleliście, że zgina, co? Zasada ograniczonego zaufania. No bardzo, to ja bym ograniczał cały. Dobra. Po tej misji nadrobię oczywiście czat, a teraz jeszcze możecie się ze mnie śmiać. Potem ban. Potem ban. Więc cieszmy się chwilą. Cieszmy się statutem bez bana, tak szybko odchodzi. Nie, że oczywiście żartuję, moi drodzy. Zapraszam serdecznie. Dowej Rayman. Ciśnij. Dun dun dun. Ale bardzo, bardzo cicho macie tą muzykę, co? No to potem wam ją zwiększę. Proszę mi napisać, jak z tą muzyką. To żebyście słyszeli, soundtrack bo jest bardzo fajny. Dobra, tu musimy tak, znaczy normalnie bych sobie, wiecie, poleciał na dół sam, ale... Wiecie, no... Ale ja chcę te lumy zebrać. O, już celuję tam w coś. Runa mi się pojawił. Szatan piekielny, co to jest? Wek. Jakieś bomby. Patrz, jaki reflux. Ha! Żaden tak nie skacze. I co? I co? I to jest chyba koniec tego levelu. No, to będzie koniec levela, proszę państwa. Szybki szpil. Czy niby za speedrunów nie trzeba go pokonywać, ale jak widzicie moje techniki speedrunnerskie wszystkie oczywiście wyszły. To jest taki inny trochę pirat. On niby ma życie tutaj takie same, ale jak widzicie on troszeczkę inaczej wygląda. To jest pierwsze spotkania chyba z tym piratem, z tego co pamiętam. Jeszcze się z nim spotkamy. I jak go pokonaliśmy, otwieramy te drzwi, które są tam po lewej. To otwieramy. Ale jeszcze idziemy tu sam na zadek. I tu chytamy. I setka, proszę państwa. Tańczymy. Raymany tańcują, uciechy moc, wiadomo. Teraz ja nadrobię czat, gdzie żeście się ze mnie śmiali, oczywiście. Dubbing, cudnie, dziękuję. Zboczenie zawodowe. Dokładnie. Dubbing jest moim zboczeniem zawodowym. Czekaj. Alfa. Dobra. Teraz co będziemy mieli? Krzesełko na Zicu będziemy jechać. Słuchajcie, to było jedno z fajniejszych tych.
Jedna z fajniejszych. Jasne, sterowanie złe, tory też były złe, dokładnie tak jest. No widzisz, my na ciebie możemy się gapić do woli. No dziękuję, bardzo miłe z waszej strony. To jakieś dziwne odliczanie, nie wiem, do Sylwestra mówię, jak że się ono odliczy. Zapraszam serdecznie do bana. A to jest jakaś muzyka? Fred śpiewa. No można odrobinie głośniej gra, ale też nie za bardzo. Szybki szpin, decyzny na liczniku. Seta i galareta. Tak jest, seta i galareta. Więc słuchajcie, ale żeby ja tutaj zmienił to. Muszę wyjść z tego Raymana, więc. Ale już jest, to jest ogarnięte, bo widzę, że właśnie źle. Bo ja do każdego, do krystalicznych Pokemonów i tak dalej jest troszeczkę inny poziom głośności. Więc. Mm, mm, mm. Jest inny poziom głośności, dlatego on nie zawsze jest taki sam. Ja wiem, ale zaraz będzie, zaraz będzie. Ja to naprawię. To zaraz naprawię. Więc nie mam żadnego problemu, moi drodzy. Kurde, wiecie co, bo mi się zegarek już muszę sobie nowy kupić, bo nie mam zegarka. I co ciekawe, wam powiem, że zamówiłem sobie pierwszy raz jemu, systemu, zegarek. Dobra, jest wszystko. Dawajcie Espanol damy albo coś, nie, na angielski. Bo Italiano, chciałem przed w języku Italiano by było dobrze. Wiem za zegarek, zobaczymy jaki on będzie. Bo wiecie, do furgania chcę zobaczyć, nie mam kroków, tętno i tak dalej, nie? Dobra. Teraz powinna być muzyka hit. Proszę dać znać na czacie, jak jest muzyka, bo ja sobie to mogę tu ściszyć na słuchawkach i tak dalej, nie? Ale jak mnie słychać, to ja nie wiem, więc proszę was o opinię w komentarzach. Na razie nie będę startował szpilu, dopóki właśnie się nie dowiem, bo... O, 60% już mamy gry, więc spokojnie, lekko, po lekku. Tu jeszcze kiedyś zrobiłem 100, nie? Oczywiście. I to jest, patrzcie, to jest 31.10. Ale to jest z tamtego roku. To teraz w marcu, a to jest ten. Muzyka super. Ile daje za zegarek? Niestety stoi około 150 zł za smartwatcha. A takie podobne znalazłem tutaj u nas za 600. Ale tu muszę zobaczyć, jak mi przyjdzie to ten, nie? To... Dobra. Muzyka super, dziękuję Shanti. Za to jedziemy, bo soundtrack jest wspaniały, tak samo i Remina 2, Remina 3. No tu mamy intro. Mógłbym tu zdubbingować, ale to jest za krótkie. O, myślałem, że mi się zacięło ten. Już się boże, mi się zacięło. O, ja się tak pojawiam na imprezie. Ja się tak pojawiam na imprezie. A tutaj trzeba go wyciepnąć. Tutaj nic nie ma tak naprawdę. O, ale nie, tu jest niewidzialna ściana. Tu gdzieś jest niewidzialna ściana właśnie. Niewidzialna ściana. Coś mi tak trochę zarywał. Dobra, uwaga, proszę bardzo. Hasar, dziękuję za to, że muzyka jest teraz dobrze. Tutaj znaczy się opłaca, czy kupować zegar. No właśnie, to dam, ale on mi dopiero przyjdzie 11 kwietnia, coś takiego, jak wrócę z Niemiec, wiecie. Dobra, go! Tu będę, właśnie, tu będę, to chodzi o to, jeżeli ktoś, no, choroba lokomocyjna, albo jak mu się będzie kręciło i niedobrze, to przepraszam, ale ja tu muszę wszystkie lubki zebrać, a nic nie widzę. Dobra, zebrałem chyba wszystko. Nie. To jest szybko. Chciałbym na tej imprezie być. No myślę, że w lato będziesz na takiej jednej imprezie, gdzie się tak magicznie pojawię. Oczywiście to będzie na spotkaniu, które będzie w lato, ale wszystkie już szczegóły będą dopiero dogryzane, że tak powiem, w maju. No tu po lekku można jechać. Tu mogę strzelać, wiecie? Dobra, jest zapis.
A nie, pominąłem. Dobra, ja się czasami kuję właśnie, żeby nie pominąć tych. Patrz, jakie zemie jest. Czekajcie, on był gdzie? On był na lewo? Nie, muszę w drugą stronę, dobra. Kręcicie w prawo. Kręcicie w prawo, moi drodzy. W prawo. Tak jest, tak jest. Uczenie się na błędach, podstawa. I motoryki. O nie, ale tu się mogę skuć, bo tam ominąłem jeszcze jednego lumka. Druga karuzela, no ja. Jest. Ojej, teraz głupoty. Powiem wam, nie chcę nic wam gadać, ale z tym odliczeniem to wam się Sylwester trochę oddala. Hech. O, tu ładnie. No i... Jest dobrze. Jest dobrze. Sorry, troszeczkę za blisko mikrofon miałem. I tu już jest koniec tego. I będziemy mieli znowu pana beczkę. Uwaga, pierun jest u nas. Tego nie muszę pokonywać. O. Jak nie trzeba walczyć, to nie. Świetnie. Praca kamery plus 600. Dobra, nie muszę. Tych lumków też oczywiście nie musimy zbierać. Ja czasami nie nadążę nad moją prędkością ciosów. Niewiarygodna prędkość ciosów. Polecam filmik. Ktoś pamięta. Tutaj trzeba będzie w niego chyba beczką robić, nie? W tą beczką. Na pewno. Dobra, pokonamy go. Czekaj, patrz, elegancko. O, myślałeś, że co? I nie ma go. Yeah! Mamy lumki, elegancko, tu trzeba też będzie zebrać, żeby te lumki jakaś na wierzchu, tutaj są jeszcze właśnie. Tam jest ten lumek, więc trzeba będzie go zebrać. Tak jest, elegancko, tu już chyba nic nie będzie, ale ta beczka nam się przyda, zaraz pokażę do czego. Bo musimy właśnie tego czarodzieja, tego chyba Tiny się nazywali, żeby nam otworzył drzwi, bo to będzie koniec etapu. Po to skoczymy później. O to też pójdziemy później. Tu musimy iść na koło, oczywiście, bo tam była. No dobra. No to jest żart! Ej, co to było? Byłem tak ładnie ustawiony. Nie, to jest hitboxy, to są. Nie, to jest oszukaństwo, No nie puszcza gazy, dokładnie. Wiesz, no po tym jak się nazarło jajec z majonezem, chociaż ja nigdy majonezu jajka jeszcze ja, ale majonezu nigdy nie lubiłem i w ogóle nie wiem praktycznie. Więc nie będzie tutaj wojny, czy to jest winiary, czy kielecki. Chociaż uwielbiam odpowiedź wtedy Helmats, ale no niestety ja w czymś takim nie biorę udziału, proszę państwa, ponieważ mnie to nie dotyczy. Ale tu mogę sterować, nie? Super, nie? To jest tak, mówię, tu... Jak Rayman jest super, to jedyne co ma złe to pracę kamery. Ale tylko momentami, to nie, że tak mega źle. Tego nie mogę powiedzieć. No już cisno, hopie, nie bój się, po lekku. Tu trzeba skoczyć. Dobra, chyba wszystko jest zebrane. Cisnęli. Nowej hopie. Nie, tu nic nie ma. No nie, to ten pierun łazi.
Dobra, udało się. Tak jest, tutaj są dwa lumki. No idę, hopie! Co ty masz na noc? Prędzej ja mam na noc, ale... To wej. Tu jest jeszcze dwa lumki. Gdzie są moje dwa lumeczki? Patrz, jaki loifer elegancki. Parkour. Jak tam wyleźć? Tutaj mogę wyleźć. Kaję ten jeden lumek. Ja pewnie ją kaś zeza i tego nie da. O, tu. Tutaj nie ma, czyli jednego lumka że stracił. Jeżeli go tu nie znajdę, to jest Lipton Ice Tea. Nie, tutaj na wierchu już nigdzie nie ma, nie? Nie ma nigdzie na wierchu. Trzeba się teraz cofnąć. Tu jest, patrzcie, czyli niedaleko był. Elegancko, proszę państwa. Rewelacja. Dobra, tańcujemy i wozimy. Nie lubię majonezu, ale kielecki, okej. Nie wiem, ale wiadomo, tak jest. Parkour, dokładnie, parkour, proszę państwa. Parkour to moje życie, wiadomo. Całe życie, wydobycie. Dobra, daję, jak na karuzeli, tutaj, okej. Ja to nadrabiam oczywiście kręcić. Tak, jeszcze szybciej kręcić ekranem, dokładnie. Ja wiem, ale wiecie, a ja tego ostrzegał tak, że może coś takiego być. Dokładnie, a może na karuzeli przegapiliśmy? No właśnie nie, jest tutaj właśnie, nie, starałem się, wiecie, ja staram się być bardzo uważny, wbrew pozorom. O Jezus Maria. Tu będzie piękna muzyka, jak będziemy później, takie podniosłe. W sanktuarium Kamola i Lawy. Ale nie, albo to będzie później, ale to jest... A patrzcie, jak jest fajna rzecz, jak masz złote rękawice, on też w tym hubie ma. To jest fajna rzecz, wam powiem. Dobra. A, tutaj musimy iść będziemy znowu lotać. Owej, ly. To jest, ona ma L jak Elżbieta. Regina Chudzik, siemanko, cześć, witam serdecznie. No dobra, dawaj, jedziemy. No nic, pies się obudziła, może się uda mi jeszcze zajrzeć, ale obiecać nie mogę. Jasne, dzięki Shanti, że byłaś super. Pilnuj pieska i żeby ci nic nie gryzł, bo jak pisałaś, chociaż znam tą rasę psa oczywiście, to no gryzą, te pieruństwa gryzą. Sorry, że tak mówię, no ale to masz wszystko obgryzione, to jest najgorzej, nie? Więc żeby piesek się dobrze chował. Po psach to tak można, o zwierzętach można godać, że się chowią, nie? Też tak bardziej ściśle to się powie chodę. Ale to wiem, ja tak odbiegam od tematu jak zwykle. Zastanawiam jak sobie furgą i zbieram lumki, nie? Co robisz wieczorem? A, furgą i zbieram lumy, wys. Przy okazji dobinguję ja jakieś hopów. I frele. Zdąża? Zdąża i jaki kot ze mnie, patrzcie. Dawaj. Hoppa. A już chciałem hopa zrobić, a tu nie, cisnę elegancko, patrzcie. 32 sekundy, mogłem dlatego nie zbierać. Nie, to by się przydało zebrać. O, ja wykaję ten mój liścik. Nie ma tu nic. Kiedyś tak nie umiałem operować kamerą, to się na kontrolu robi. Dobrze. To dopiero, bo jak coś przegapiło się, to się nie widziało. Fred, możemy kiedy indziej jednak zagrać? Okej, Hydra, nie ma problemu. Jasne, pewnie nie ma problemu, Hydra. Cześć. Jasne, to się może mówić, nie? Nie ma problemu, to ja sobie pomontuję. Ja zawsze mam co robić, nie? Ale super, że jesteś na streamku, witam serdecznie, cześć.
Dobra, wracamy do sanktuarium lawy i lawy. Tutaj jest bardzo... Wiecie, bo tu ogólnie w Raymanie 2 jest mało walki, no bo to jest głównie platformówka, ale tutaj... Ten level jest taki szczególny, jeśli chodzi o platformy. Dobra, nie będę się wracał. Bo nie wiedziałem, czy coś tam było, ale chyba nie było nic tam pod tą siatką. Tak się kręcę, jak na imprezie haźla nie umie znaleźć. Jedziemy, jazda. No ja już nie mam pięści i węża. Nie, bo tu się... Aha, bo tu można było jakoś to cyganić, pamiętam. Tu można było... A, no wiem, że tu można... Ja gadam czasami do siebie. Ale po prostu staram się przypomnieć. Patrzcie, jaki srogi Augen, jak się na ciebie kuko. Skupię się przy tym, no nie ma szans. Tam są piranie, ale nie chcę mieć do piranii. Nawet do studia Pirania Bytes, które zrobiło jakąś kultową grę, ale teraz zapomniałem. Tu oczywiście jest klatka, bo ją słyszymy. Oczywiście ten porywający soundtrack, o którym mówiłem, to nie teraz, ale tutaj będzie jeszcze taki szybki szpil. Ale coś mi nedmuni ostatnio widzę. No i tu już wchodzimy do tej lawy. To akurat mi się bardzo spodobało to, że wiesz, to nie jest, że jest świątynia lawa, tylko po prostu wchodzisz. To jest przed świątynią, że coś się dzieje, nie? Ile augenów, a te augeny niszczyć. Bardzo mi się podobał ten dźwięk. Cisza, nie wiadomo co jest dalej, jest tylko to. Nie ma żadnej muzyki. No i wodę słychać. Teraz taką ciszę zrobię, żebyście też posłuchali tego. Nie wiem, ja zawsze miałem jakąś taką wrażliwość muzyczną. Tego pianino jest za mną. No i jesteśmy już w świątyni. To jest jeszcze spokojnie, ta muzyczka też jest taka spokojna. I tutaj jeszcze nie będzie tego bossa. Tutaj widzicie, że jest dziura, do której będziemy musieli potem wleźć. Ale idziemy jeszcze najpierw dalej, moi drodzy. Tutaj słyszymy klatkę, więc zaraz ją zdobędziemy. To jest taki długi skok, pamiętam, że jak byłem mały, to nie miałem go przeskoczyć. A, no jest, tylko w drugą stronę. Pięknie, pięknie. Właśnie, że nie mogę, że tam się właśnie nie można było skoczyć. Dobra. I czy jak jestem mały, czy jak jestem duży, hehe, to dalej nie potrafię tego przeskoczyć, moi drodzy. To jest parkour. I te lumki, czy nie? A, bo tu jest po prostu wyżej, dlatego ja tego nie wiem przeskoczyć. Dobra, i o co chodzi z tym? Trzeba będzie na tym furgać, na tym fioletowym, ale najpierw zbierzemy nasze lumki. Zabrakło mi jednego lumka, gdzie on jest? No i teraz sobie furgamy i strzelamy. Liczna muzyka. A ja nadrobię czat. Trochę jak z Harry Pottera. Tak jest, siemano Kangekara, hejka. Pirania Bytes stworzyło Gotika. Właśnie Gotika. Znaczy ja myślałem, że Gotika, ale nie byłem pewien, więc wiecie, nie chciałem walnąć czegoś głupiego. Właśnie Suchermeister, witamy, tak, szczęść Boże, ja. Więc fajnie, 80, no 80 to sobie w zabudowanym. Tu trzeba rąbać. Aha. Ten zegar, wiecie, ten zegar się przestraszyłem. Bo to będzie znikało trochę. Sorry, bo to miało znikało, a zapomniałem, że to po prostu czeka i potem pójdziesz.
Pokaż się, dawaj. A szczelamy. Patrz, za szybko, nie, za szybko strzelam. Trochę muszę być bardziej cierpliwy i się uda, bo ja się skupiam, 81. Tak jest. Nie szczeli w niego, teraz szczel w niego, jest i teraz ładnie, elegancko. Szczelu to wydaje, dokładnie, szczeleć to będzie, że Protym 9, siemano. Siemano Protym 9. Fajnie, że jesteś i super, że Józef to spartolił, nie? No, pięknie. Bo jak leci, to muszę się skupić, a nie czytać czat, ale bardzo mi się fajnie woszczat. Dobra, jazda. Nie, za wcześnie, misiu. Nie można się na to wrócić. Nie można na to wrócić. Patrzcie, prosta sekwencja. A ja myślę o głupotach. Dobra, teraz się uda. Hop. Powoli, to jest proste. Elegancko, tylko kamera tu jest sztywno jak... Kurde jak mój unkel na stypie. Tak. Dobra, lecimy na dół. Piękne tekstury, nie? To tak widać, że fest tekstury, ale no... Jakoś to zrobili, musieli zrobić klimat. I on tu nie znika. No właśnie. On teraz zniknie, jak będzie w tym łogniu piekielnym. Ale jest zapis, więc fajnie. Się klimat piękny robi, umierania. Bo opowiadam o tej grze i nie patrzę. Tak naprawdę tak jest. Ale patrz jakie tu wybicie było. O, proszę państwa, pięknie. Aż Rayman mięknie. Dobra, tutaj jeszcze lumki do zebrania. Dobrze, i zaczynają się schody powoli. Już muzyka się zmienia. Powoli. I idziemy dalej, moi drodzy. Się zaczyna fajnie. A tu mamy karuzelę śmiechu i śmierci. Śmiech to jest z mojego grania po prostu. No ja, bo ja muszę na ten róg skoczyć. Ajajajajajajaj. O, festiwal braku umiejętności. Nie, dobra jest. I teraz trzeba... O, świetnie, ale dobra, udało się tam. Nawet mnie muzyczką wynagrodzili. O, i lumki lecą do mnie. Jest elegancko, tak. Dobra, jest 40, więc powinno być równo. Ale idziemy. O, kurzoki! To ja mam coś mało życia, co? Ale to jest tak jak się... Dobra, wejdziemy. Jest. Dobra, udało się. Ale za drugim, ale udało się. Tutaj nie będzie bossa, o dziwo, chciałem was poinformować. Nie wiem, czemu on się tu cieszy. Może dlatego, bo...
Mi tak wspaniale idzie, proszę państwa. Dobrze, tak jest. Speedrun, kochani. Na J. No nie! Ej! Dwóch lumków, nie ma dwóch lumek. Kamera rewelacyjna. No trudno, dobrze, trudno, nadrobię później. Trudno. Ale udało się, proszę państwa, za drugim razem to mistrz, dokładnie. Nie wyda cyganił, tak to bywa. Jakie 102? Co to? Co to jest? Co to nie? Proszę państwa, mistrzowie zaraz powiedzą, w bank się skończy. I to jest pod świątynią. Jesteśmy teraz pod świątynią skały i lawy. I coś czuję, że będzie tylko jeszcze jeden bo jeszcze jeden odcinek będziemy mieli z Triumvirimana, bo to chyba wszystko przejdę. Co tam po tym? Hejka oczywiście. Dawać lajka wszyscy, super, dzięki, cześć. A wiecie co mówi palma do palmy? Za palmy. Okej, kurde, nie wiem. Pranie mi wyschło. Okej. Nie no, ale fajne, fajne. Nie, fajne za palmy. Ale to bardziej jak mają toast, nie? Przy gorzole. Dobrze, moi drodzy. Dominik Cygani tak trzymać. To wiemy. Mówcie mi król Cyganów. Dokładnie, król. Jeszcze mi zdemonetyzują. To i tak mi zdemonetyzują, ale git. Ale w sumie, no... W sumie czemu nie? Dobra, zgubiłem się za dużo śmierci. Kurzuki fajne. Fajne są takie kurzuki. Nie wiem. Kurzuki jak z was. Jak w Krainie Bogu. Tak, jak w Krainie Bogu, dokładnie. Za drugim razem to mistrz. Tylko czas tematki są hipnotyzujące, tak? Może i ja. Dobra, trzeba będzie was z tego wybudzić, letargu. A i tutaj mamy ten. Fajnie, fajnie, mogę... Dobra, skocz mi tam fanzolić. Jadymy, proszę państwa. Będzie jeszcze quiz oczywiście. Będzie jeszcze quiz, moi drodzy, dzisiaj fajnie. Bo jeszcze światło było fajnie, ale... Dobra, zostawimy ciemne, nie? Bo byście zawsze chcieli ciemne. Idiot jest. A, bo to był ekran, był ciemny, tak to mnie rozświetla. Przecież ja jestem największą jasnością tutaj. Skromnie oczywiście, bo ze skromności słynę. No dawaj, hopie, przełaziłeś już bez to 3 razy, ty. Teraz trzeci raz przełazisz. I to będzie mój ulubiony boss. Można pominąć tą cutscenkę? Nie można pominąć tej cutscenki, prawda? Oczywiście, że nie. Na dole lawa, na wierchu kolce. I dokończcie rymowankę, proszę bardzo. Juliusza Słowackiego. Na górze róże, na dole, na wierchu. Tylko odwrotną, że na wierchu kolce. Dobra, tanam tarado. Tyn. Moc w furganiu. Ale tylko na ta misja, reszta to już nie, bo to baterie się wyczerpią. A będzie jakiś Rayman Legends? Będzie, oczywiście, że będzie. Ogórek Kao też byłby fajny. Jasne, będzie. Ale będzie... Ogórek Kao też, tylko też który... ale wiecie, jeśli chodzi o nowy ten, to będzie, jak zwykle, będzie oczywiście ankieta, którą dałem 3 propozycje, wybierzecie. Przecież nie ukrywam, że... co tu? A, że Rayman 3 by było po prostu kontynuacją tego fajną. Więc Kurek też może się pojawić. Ale Legends tak, będzie pewnie.
Akurat, uwierzcie mi, mamy w co grać. I patrzcie, teraz jak przytrzymie helikopter, to on się... Nie, jak... O. Jak przytrzymie A, czyli skok, to on furgo. Czyli kolejne... Dobra, żyćko. Więc klocucha trzeba zebrać. O, wiedziałem, tu będzie dużo śmierci, o Jezu, bo to sterowanie, oczywiście, że sterowanie. Ale ja przytrzymuję ten skok, ten knefel skokuje, nie wiem, chyba to pod J zrobię, bo... Wiecie, ja muszę to wyczuć po prostu. Dobra. Mamy to, trzeba to po prostu poczuć. Wypad, widziałem, że tam będziesz. Wiedziałem, że tam, ale że tam jest dziura, to Zech tego nie wiedział, widzicie? Mądry to po szkodzie, wiadomo, ja. Taki cwaniak ze mnie. Dobra, lecimy, teraz już wiemy, że tam jest dziura. No po co? Trafić kiedyś... Czekajcie. No traf w tą klatkę te. No. Kurde te. To chyba FC niewidomi, nie? No i patrzcie, ta kamera jasny, gdzie ja tego nie mogę zmienić. No i co? I widzisz ściana. Dobra, i lecimy tu na wierzch. Kurzoki! A, ja tego nie mogę zbić, bo to jest wśród tych. Dobra. Dobrze, idzie, dobrze jest i jej! Tam się, że zginę. Nic z tego, dobra. O, teraz będzie trudno. Jakie co się nie śpimy, jakie śpimy? Kiedy Borderlandsy 2 XT? No też będzie propozycja, to też od was zależy, nie? Na dole lawa, na górze kolce, a ja tutaj walczę. Aha, no dobra, już wiem jakie. Dominik, jakie ty z czego, co? Co ty mi tu zasypiasz? Ej, misiek. Ja ci dam, chłopie, chcesz, to ci mogę nie dać zasnąć, nie? Family friendly stream, pamiętajcie. Tym bardziej Discord. Polecam, zapraszam na Discorda. Tam to się już dopiero odwala. Dobra, będziecie mi tu kuli. Nie, tak naprawdę jest bardzo fajnie, zapraszam serdecznie. Będzie walka dzisiaj z moim ulubionym bossem, który ostatnio się mówi. Ale... Tu? Nie, tu nie. No ale... Kurde, sterowanie to chyba na kartoflach robili. No. Kurde, to jest tak nieresponsywne czasami. No patrz, on jest tak daleko. No i patrzcie, i tam są te dwa lumki. Nie, tu nie ma lumków. Nie ma tam lumka. Ma lumka, dobra. Nie ma lumka. A! No. Wow. Jeszcze coś było, nie chcę pominąć. A, ja mogę tu wylądować. Dobra.
Czekajcie. A, bo ja tu muszę lecieć. Czekajcie. Patrzcie, normalnie. To powinien być Rayman Blind, a nie Legends. Dwójka. Tu był lumek, tak jest. Dobra, jest 20 lumków, powinno być dobrze i 2 klatki. Jedziemy dalej. Jo, o 20 spadam. No spoko, nie ma problemu, jasne, jasne. Ale to super, że jesteś pro tym. Dominik dostanie bana, to wtedy sobie puść. Red gra i to na tartych, dokładnie, na tartych kartoflach to robili. Nie widzę, jak on zapylo do przodu. Kurde, nie wiem, chłopowi się śpieszy. Ten diabeł tak cieszy. No jasno, sterowanie z grzyba. Nie gadaj, że będę musiał wszystko od nowa. Wszystko od nowa. Jezus Maria, moi drodzy. Rylon, siemano. Siemano, Rylon. A nie trzeba, patrz jak fajnie, jestem elegancko. Gorsze sterowanie to chyba tylko pierwszy kangurek koło ma. Tak, tam był dramat. Chciałem zobaczyć, jak Fred się z tym męczy. Dziękuję, że chcecie zobaczyć, jak się z tym... To jest słodkie, bardzo dziękuję. Ja mam kangurka KO2 i tego nowego, ale jedynki chyba nie mam. Ale grałem, oczywiście grałem, pamiętam. No ale tam też kamera była zwalona. Tylko to ciekawe, że kangurek KO właśnie wyszedł w tym samym roku. To Rayman 2. Więc wiesz, to może to jest plaga tych lat. A jaki skill, patrzcie. O, miażdży tutaj. Dobra, nie, bo tam trzeba iść na lewo, na lewo mi się, na lewo i... Ale nie aż tak na lewo, Rysiu. O, patrz się, no, co to jest? On się zablokował, ej! 91. Jakie to jest? Jakie to jest oszustwo? No patrz! Bo tam jest klatka, wiecie, po lewej, to tam leci. Patrzcie, tu umija elegancko, tu umijasz. I teraz tak, lecisz tu, wyżej. Jest, udało się, no, a to dopiero chyci, bo tam jest taki hitbox, co to chytło. 2 klatki nawet, powiem wam. Więcej. I mamy całe życie, żyćko, proszę państwa. Teraz to jest, wiecie, bułka z knoblochem, albo zetustym. No, mówiłem coś o żywieniu, ja? Nie, tam jest lumek, bych się nie wyrobił, bo tutaj też. Tylko sterujesz do przodu, do tyłu, to jest takie bardzo oporne, tutaj wam powiem szczerze. Gdzie jest ten lumek? Tutaj, ja? Tutaj. I tu są 2 piątki. I mamy 100. Woohoo! I teraz walka z bossem, proszę państwa, walka z bossem. Jaki jest ten nowy konkurent koło nośny? 5-5. I jest, znaczy to nie jest tragedia. Wiecie, fabularnie nie jest tragedia, szczerze mówiąc. No fajny, nie jest fajny, jest taki fajny. Jest mój ulubiony boss. Znaczy walka z nim też nie jest jakaś rewelacyjna, ale... a to można było minąć. Oczywiście, że nie mogę. Hold. I... Dobra, i teraz on we mnie ogniem będzie ciepał, a ja muszę... dać. Opa. Jeszcze... Nie... Wspominałem kiedyś tutaj o kamerze, bo myślę, że nie, więc może wspomnę to, że... Ale w konkurku KO1 i nawet w 2 też była taka kamera właśnie. Roller. Czy ja tutaj biegam? On sam nie biega, o właśnie, bo to nie jest roller, czyli że sam leci, tylko musisz przeszkody omijać.
Tylko ja muszę tutaj biec. Jak mnie dogoni, to jest kaplica. Jak zwykle 3 razy, znaczy jak zwykle 3 razy trzeba go trafić. I proszę państwa, nara, nie ma go. No nie umiesz? Patrz. I proszę państwa, będziemy mieli 3. maskę. Opa. Tu nic nie ma. Ui. I fajnie, on tu już leci po ta maska, ona już jest narychtowana, trochę smutno. I mamy to, proszę państwa, mamy 3. maska. Tu nie mówię o filmie, który też jest rewelacyjny, oczywiście polecam. Mi się podoba Hazard. No, ten jest taki fajny, on nie jest zły. Też to nie jest zła gra, platformówka, ten Kangurek Kaonow jest dobry. Fajny Madrytosa zamiast łeba, dokładnie, no. No, fajny jest ten Madrytosa zamiast łeba, ten oczywiście boss, którego pokonałem. Matko, dałem psu Michę zwalniając z nadziei, że na chwilę spokoju, a ta się frustruje i nie rzuca w przedpokoju. No, Shanti, to powiem ci, no to żeś niezłego pieska zaś się wzięła Hałoka. Ale życzymy oczywiście jak najwięcej, żeby był radosny. Więc tutaj wsparcie oczywiście dla ciebie. Dobra, jeszcze mamy trochę czasu. Więc zrobimy jeszcze to. A, i tutaj będzie 1000 lumek. Nie pójdziemy po niego od razu, wiecie? O, mamy... Czekajcie, musi być dubbing. Kaź na łajbie we lufcie. Co tero? Słuchaj, patrz jakie mam galoty. Hopie, coś ty na siebie łoblek, ty pierunie. Oje runa. Kopie, nie przyłaś mi z tym, bo to capi jak pierun. To jest głupie. Fred, czym ty się zajmujesz, hopie? Czymś bardzo fajnym, czymś co sprawia radochę. Dobra, jak coś to jest atmosfera grobowa, żeby jakby ktoś nie zauważył. Tu będzie dużo śmierci, bo będę chciał ten 100 lumek zdobyć. A, tu będzie coś waszego ukochanego. Pajunki. Mogę z nim nie walczyć teoretycznie. Też jest, o właśnie, można dostać się inaczej do tego 1000 lumka. Tutaj już nawet, bo to się później dostaje tak naprawdę, ale tylko pamiętam, że jeszcze się dało inaczej, więc spróbuję. Tutaj raczej nie zgina przez to. A tu są lumki, patrzcie. Więc wiecie, ładna, miła, rodzinna atmosfera, moi drodzy. Tu jest jeszcze jeden, patrzcie. On mnie nie będzie woził, no on mnie nie będzie woził. Nie będzie woził za mną. Chociaż nie, pomyliło mi się. Jeszcze troszkę trzeba będzie poczekać. Musimy włączyć 3 knefle, teoretycznie 3, tak naprawdę można 2. Żeby, wiecie, żeby... Iranie. A to będzie chytało, trzeba. Tego knolimy. Żeby przejść dalej, nie? Nam się otwierają te... I to się da przejść. I teraz chyba będzie się dało przejść, nie będę musiał iść po... A, zginąłem, proszę bardzo, proszę o ten... Pająki, bubuki, jakie kombo, tak. Tych augenów brakuje, ja. Ale augeny są do czego innego. Ale tu są augeny, patrz. One się kukają na ciebie. Tu są też augeny. Dobra, nie muszę iść naprawdę po te... ostatnie, ale tam chyba są jeszcze lumki, a ja chcę zrobić te lumki. Dobra, nie wiem, patrz, tam są augeny. Czekaj, to się będzie dało zrobić tak.
A, jeszcze pająk tu jest. Czekajcie, bo to jest... Jajaj. Tu są lumki jakieś? Chyba nie. Nie, nie widzę lumków. To tam na wierchu. Dobra, nie idziemy po to, spróbujemy tak przyjść. Pójdziemy elegancko i moi drodzy, dobrze. Opa. Ale to się da przeskoczyć. Ajajaj, ale blisko, tak blisko jak ja. Jeszcze raz spróbujemy, a jak nie, no to włączymy sobie na knefel wcześniej, oczywiście. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, włączymy sobie knefel wcześniej, bo oczywiście zapomniałem, że u mnie klawisz knefel skoku jest po prostu zrobiony z kukurydzy przetworzonej, no bo przecież to normalnie się nie da nacisnąć tego knefla. Dobra. Zrobimy to tak, jak Bozia nakazała, jazda. Dawaj, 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 dawaj. Ten pająk będzie nas ścigał, ale ino pokrótku, ja pokrótce, krótku. Polski język jest bardzo, bardzo ciężki. 99, proszę państwa. No seta się na pewno pojawi, nie? To możemy wskoczyć na to. Elegancko i sobie pójść, proszę państwa. Mamy 3 knefle. Jadymy. Jakby się Fez uparł, to moglibyśmy dzisiaj skończyć tego Raymana. Chociaż nie będziemy. No, rozłożymy sobie to na 2 dni, co? Zrobimy sobie jeszcze... moi drodzy, zrobimy sobie, czekajcie. No patrz, no zes, normalnie... O. Teraz tak, żebyście wiedzieli. Tam, widzicie, tam jest ta ściana i jakby taki zakręt. Nie wiem, czy to widać dobrze u was. I tam mamy wylecieć, ale tak teraz nie pójdziemy tam. Ach, nie uda mi się to za pierwszym razem, ale... Stąd skakało. Tak jest! Za pierwszym razem! Ha! Kto wiedział o tym? Dajcie znać. Ja mam stream w tle. Fred Seta się na pewno pojawi. Czemu oni piją na streamie? Seta się na pewno pojawi. Brzmi jak zapowiedź srogiego fajeru. Dokładnie, dokładnie. Seta się na pewno pojawi. Dokładnie. Patrzcie, i to jest setny lumek. No to trzeba po prostu rozwalić, nie? Bo dlaczego to jest setny lumek? Ja tutaj na przykład właśnie pomijałem niestety na początku te wspaniałe okazje do dubbingu, czyli cutscenki. I tam na tym jednym, bo były na początku 1000. Pięknie. Był na początku 1000, ale Brzytwa Brody zeżarł jednego lumka i on jest tutaj, tylko że on jakby się nie liczy, on jest taki bonusowy. I wiecie, jak ja późno dowiedziałem się o nim. A tu 3 razy te piraty się pojawiają. Jakie... Dobra, jest, możemy lecieć dalej. I ostatni raz się pojawiają. Seta. Znaczy... O, to jest setny. O, żeby nie było. Mamy jubileusz, proszę państwa. Jeszcze zobaczycie, zrobię na złość i przejdę to bez kucia kiedyś. Obejrzycie. Taki będę niegrzeczny. Co to miało być? Wyskoczyłem jak na pajęczyna. Jakie... Co? Co to ma być?
Widzicie, się ten nie pojawił, ale nie pojawił się domek, liczba domków się nie zmieniła. A my się pojawiamy dalej, proszę Państwa, to trzeba nacisnąć te knefle i tu będzie też dużo jazdy na beczce. Albo na drewnianym czymś. 101, dokładnie. Jakie wejście do Narni, co? Okej, tu gazy mamy. Bo tu już atakujemy go stąd. No to żeśmy go zaatakowali. Nie muszę go atakować. Co? Okej. No pięknie, nie? To jest... Czekajcie. Dobra. No, kamera zmieni się w końcu, zmieni się w końcu. No widzicie, przyjazna, radosna atmosfera panuje w tej lokacji. A, i tutaj, czekaj. Czekaj, właśnie o to chodziło. Czekaj. Do zgonów na 1000 lumka. Dokładnie, to było zamierzone dla was. Właśnie, ja się tu musiałem zatrzymać, dobrze się... Nie, tu nie, muszę się cofnąć teoretycznie. Dobra, już widzę, ale nie, fajnie, to się fajnie udało. O! I żeśmy się teleportowali. A indziej. Nie wiem jaki to był zamiar. Brawo. Panie, tu nikogo nie ma. Tam jest 5, ale i co z tego? Ja po to taką drogę jak przebył, ja? Tu się nic nie dzieje, panie, co jest? Kają lecieć. Dobra. Ale pięknie, proszę państwa. Dobra, wziąłem te zielone. Tam jeszcze była pięść, ale nic nie zrobimy, musimy spadać. No i spadliśmy i lecimy dalej, proszę bardzo. Trzeba było wcześniej z beczki 102, dokładnie. O kurde, czekaj. A, zniknęły, patrz, zniknęli i cisnęły na dół, proszę państwa. Chyba 100 zgonów, no dokładnie. Zaraz wracasz, spoko Dominik, nie ma problemu. Ale ja tu skoczyłem, bo ja chciałem, żeby co, ej! Kurde, bo ja muszę tam się dostać na górę, bo tam na górze jest klatka, moi drodzy, wiecie? Tam jest klatka. Oczywiście na tej misji dzisiaj skończymy. A, pięknie. Na misji dzisiaj skończymy na Raymana, żeby był jeszcze jeden stream z Raymana. Oczywiście w międzyczasie na YouTube dam propozycję, w co byście chcieli, żeby następnego zagrać na tym kanale.
Kangurkiem KO1. Muszę skąd ja skłonę kangurka KO1 wyczasny. Bo ja nie mam chyba. Na płycie go nie miałem. Pamiętam, były te płyty w CD i się kangurka KO1 na płytach CD dostawało w tych gazetkach. Ajajaj, ej, Rysie, co to ma być? Dobrze, mam nadzieję, że wszyscy jesteście skupieni, bo powoli zbliża się konkurs Pokemonów, proszę Państwa, po Raymanie 2. Oczywiście konkurs jest tutaj na streamku dla Was. Jak mówię na początku, będzie to z Pokemonów z Johto. I oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, jak zwykle ta sama zasada. Zasady obowiązują. Będziecie teraz musieli zgadnąć Pokemona po wyglądzie. Kurde, się zagadałem. Ale będą jakby tylko, to nie będzie już słowna podpowiedź, tylko po prostu ja zrobię takie mocne przybliżenie tych Pokemonów, tylko fragment Pokemona wam pokażę. Będziecie musieli zgadnąć. I uwaga, za zgadnięcie o pierwszej, za pierwszym razem są 2 punkty, a zgadnięcie za drugim, no pięknie, za drugim podpowiedzią będzie 1 punkt, więc będą 2 punkty. Dobrze. Teraz się uda, moi drodzy. 103, 104, 105, fajnie, fajnie. Się uda. Patrzcie, no kuknął na czat i tak to jest. O, udało się, mówię, że się uda. Musiało coś być, Maciek. Jak to on tu mógł zrobić, Maciek? Tak jest. Dobra, ale kają ta beczka teraz. A, nie muszę tego wiedzieć. Bo pięknie mogę się poskokać. Tak jest. Patrzcie, jaki demon ze mną. Ale to też będzie boss. To ciekawe, tu też będzie boss. Czy ktoś się spodziewa, kto będzie bossem? Ale nie pająk. Dobra, nie chcę mi się z tym pająk. Nie będę się z tym pająkiem. A, to pięknie, zawarli mnie. No dobra. Za wcześnie, Rysiu. Bo nie, patrzcie, no i tutaj wiesz, że jest coś na dole? Nie, dopiero jak zrobisz krok. Te gazy są trujące, proszę Państwa. No patrzcie, co jest? Jestem, nie wiem, ślepy, no. Dobra, a to zrobię inaczej. Inaczej to zrobimy tak i tak. Dobra. Jest gitara. Powolutku. Ładnie, powoli. Dobra, on tu będzie już. To jakoś będzie można było go cyganić, pamiętam. Tak, na przykład tak ocyganić, żeby się utopić. To jest wspaniała rzecz, polecam naprawdę. Znaczy tak naprawdę nie, żeby nie było. Chodzi o to, że... A wiecie, o co chodzi, nie muszę wam tłumaczyć niczego. Jesteście mądrzy, elokwentni i inne mądre słowa, których już nie powtórzę. Dobra, tutaj muszę być bardzo skupiony. Oczywiście nadrobię czat. Dobrze idzie. Dobrze, już wam mnie nie będzie uderzał tymi beczkami, rakietami, więc polecam, moi drodzy. Okej. Dobrze, teraz proszę Państwa, Jezus. Dobra, nadrobię czat, bo normalnie, bo wiem, że teraz będzie walka. Więc pozwólcie, że nadrobię czat, tu dużo nie jest.
Ja mam chyba u mamy kangurka starego na płytce, jak znajdę, to będziecie mogły działać po tylu latach, to mogę ci gdzieś podrzucić na bytną czy coś. Jasne, spoko. O nie, czyli nie będzie spamowania nazwy poków. Kangureka jest na streamie za 9 zł. No dobra, to już Hasar wszystko rozwiązała. No to taniej niż wyjdzie za bilety autobusowe, wycofuję propozycję. Hasar, dziękuję, że nasze plany biznesowe po prostu potrafisz zniszczyć. O! Hasar, dziękuję bardzo. O, widać teraz, patrzcie, widać. Hasar, 10 zł. Na kangur kakao. Dziękuję bardzo, Hasar, serdecznie. Dziesiątka to jest złotówka to jest na dystrybucję. Dziękuję bardzo serdecznie. Hasar, już widać, powiedziałem, że zrobię, już widać te tutaj na... No. To nie jest boss jak coś tego, tej lokacji. Traf go, Rysiu. No i git jest zrobiony. Gdzie jest beczka beczunia? Tu jest beczka beczunia, proszę państwa. Idziemy. Idziemy po schodkach i uwolnimy oczywiście klatkę. Dziękuję. Widzisz, to jest fajnie, że najpierw najechałem Hasar za to, że zniszczysz nasze plany biznesowe, a tutaj cyk donejcik. No i bardzo dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. I... Dobra, kończymy to, proszę państwa. Kończymy powoli. To już jest ostatnia nasza lokacja, ale tu jest jeszcze ukryta lokacja. Bo trzeba było jakoś wejść. Pamiętam jak. Była ta lokacja, albo w tej wersji po prostu nie ma. Ta klatka, którą słyszycie, jest oczywiście. Tu powinno. Tam u góry, ale chyba nie wiem, czy tu. To trudno, dobrze, jedziemy. I bossem jest Clark, proszę państwa. A, przepraszam. Okej, jaki kamper z kamonem się kita, dokładnie. No co, że kamper się za kamolem kita? Znaczy to bardziej to nie był kamol, tylko... To był pień masztu. Coś tu się popsuło z animacją. Dobra, walka. Dobra, to jest oczywiście łatwy. Wiecie, on jest bardzo łatwy. Ale niektóre setupy, bo nie setupy, jak to jest? Fragmenty muzyki, albo bardziej dźwięków niż muzyki, są użyte tutaj. Było takie to było od tego hopa w snach. Nie udało się, proszę państwa. Wykonane przed nami, zostały nam jeszcze tylko 3 krainy. Oh, 3 krainy nam zostały, które będą na następny odcinek. Ma nawet dziurę w plecach, widzicie? Ale za pierwszym razem też miał dziurę w plecach. Więc elegancko, proszę państwa. Proszę się powoli przygotowywać na 10 zagadek. Jeszcze raz powtórzę oczywiście zaraz zasady. Lumek! Dobra, Lumka nadrobię. I to jest żelazne góry, żelazowe góry. Będą następnym razem i tam już w jaskini będziemy na statku Brzytwobrodego. Ale to jest już pod koniec, więc jeśli chodzi o Raymuna, to wam bardzo dziękuję za wsparcie, za licznik śmierci, który przebił już kafel.
Taki kafel 100. Dobra, wychodzimy z Raymana i zaraz jedziemy z tym koksem. W końcu będę mógł przeczytać normalnie czat, bardzo się cieszę. 107 zapisuję, dzięki Hasar, dzięki, dobra. Teraz tak. Nie. Miałem już, wiecie, przepraszam. A, bo to mi się tu pnęło, dobra. Soundtrack puszczę jeszcze z tych Pokemonów. Sekundkę, zaraz puszczę. Żeby coś leciało, muzyczka oczywiście w tle, którą lubicie. Jeżeli macie jeszcze jakieś fajne pomysły na muzykę w tle, oczywiście taką, żeby mi tutaj nie... której mógłbym używać. I no copyright to też zapraszam serdecznie. Możecie podsyłać na Discorda najlepiej. Tylko czarny i zaraz będzie. Trochę ciszej. Chyba tak może być, czy ciszej? Proszę o ten, a ja już tak to zrobimy. Oczywiście też zapraszam na after po live'ie, który później zrobię. Dobra. Okej. To będzie pierwszy Pokémon. Dobrze, czy wszyscy są gotowi? Spoko, kafel jest tylko... Ładnie. Git, muzyczka, super, dzięki, piknie. Dobra, uwaga, proszę Państwa, moi drodzy. Kafel to 1000 czy milion? No właśnie 1000 chyba, kafel to był 1000. Dlatego się poprawiłem. Dobra, uwaga, zaraz będzie coś ciekawego, jak przechwytywanie ekranu. I zaraz ten kafel, no właśnie ten, tak 1000. Dobrze, polega na tym, że kto pierwszy, ten lepszy. Musicie zgadnąć, co to jest za Pokémon. Będzie bardzo duże przybliżenie Pokémona. I jeżeli zgadniecie, i ja tu sobie przykład daję, wiem, że jest 27 sekund różnicy, więc ja sobie daję 30 sekund, jak powiem start, na to, żeby zgadnąć, jaki to jest Pokémon. Potem muszę sobie wziąć, że jest plus 27 sekund i opóźnienie wasze, żeby nie było tak jak ostatnio. Jeżeli za pierwszym przybliżeniem, czyli za pierwszym razem, za pierwszą odpowiedzią zgadniecie, macie 2 punkty. Jeżeli ktoś zgadnie dopiero po drugim, to ma 1 punkt. Czyli myślę, że klasycznie fajne są zasady. Też się nauczycie, że wyjdzie się to w poraniu. Uwaga. Czas. Chyba tak powiem. Czas start. Co to jest za Pokémon? Oczywiście Johto. Teraz się okaże, kto ma największe lagi. Czas start. Sześć, 7. Ja to liczę. 8, 9. To nie jest, to jest część Pokémona jak coś. Oczywiście odpowiedzi proszę na czacie. 17, 8. Tam jest zagadka JPG1, tutaj nic nie znajdziecie takiego. 10. 5 sekund. Wiem, ja nie liczę takiego dokładnie. Ja sobie po prostu tak tam sobie liczę jakiekolwiek drzwi. Teraz. Dobra, uwaga. Czekamy. Co to za Pokémon? To jest Johto. To jest przybliżenie tego Pokémona, to jest część tego Pokémona. Jest jeden strzał na jeden obrazek? Którego? Nie, niestety nie. Nie, właśnie to jest to, że możecie strzelać, aż się czas skończy, dlatego mówię stop. Chyba nie, czekajcie, to powiem tak. O, stop. Teraz jest stop i ja będę widział, kiedy wy to widzicie. Bo mam podgląd. Więc zgadywać, co to jest za Pokémon. Proszę strzelać, nie ma żadnego problemu. Hitmontop. Nie Hitmontop. Nie Hitmontop. Dobra, mamy stopa. Już mam stop.
Więc jest stop, proszę państwa. Nikt nie, dobra, czyli nie Hitmon top, dobra. Uwaga, teraz tak. Tyk. Tapet. Nie, to jest tylko z drugiej generacji. Dobra, uwaga. Teraz druga podpowiedź. Uwaga. Właśnie to jest głupie, że ja nie wiem, kiedy wy macie ten stop, czy jak tak. Dobrze, że z drugiej generacji nie było ich tak dużo. Dobrze, ja już to powiem tak, no. Hasar zgadłaś. O, to jest druga podpowiedź, ale Hasar zgadła już. Hasar zgadła. Bo ja też mam podgląd, też opóźniony. Wam macham, ale to jakoś dziwnie wygląda. Więc to jest jakby druga podpowiedź, ale już Hasar zgadła, czyli to jest Smeragl. To jest Smeragl. Odpowiedź to było to. To wyglądało coś takiego. Baltoj był z trzeciej generacji, tak. To jest Smeragl. Więc Hasar ma pierwsze ten. Brawo, Hasar ma pierwsze. Teraz tak, cyk. Zapisujemy sobie tylko jeszcze wejdę na Discorda i sobie to będę zapisywał. Ale na czym? A na tym. Hasar 1, Hasar 1. No pięknie. Dobra, uwaga, teraz będzie druga zagadka, moi drodzy, już szykuję. Tylko zdjęcia. Jak tu to ja wczoraj nawet próbowałem. Dobrze, uwaga. Kolejne zdjęcie, które będzie, to jest... Ja muszę jakiś zegarek sobie przygotować. Co? Kurde, ale tu mam... Garixte, Munchlax, o właśnie, ale przeczytałem Muchtrix, bo też chyba taka gra, chyba mam Muchtrix. Tak, australijski malarz. Dokładnie, uwaga. Teraz druga zagadka to jest to. Ja wiem, zasłaniam wam tu. Przesunę. Druga generacja. I poczekam sobie na odpowiedzi, na luzie, powoli, nie śpieszy się. Munchlax to był Munchlax też. Czy on? Nie, Munchlax był niebieski, to nie. Niektóre fajnego masz Alakazama na profilu. No to... Super. No i Dominik Player już zgadnął, tak jest, easy. Ja się przesunę oczywiście, pewnie się przesunę. No i potem będę to korygował, gdzie ja mam tą kamerkę. Trudno, tak jest, moi drodzy, to jest Ariados. Tak jest. U mnie byłem pierwszy. A nie, Hydra był pierwszy, przepraszam. Ej, Hydra był pierwszy. Ariados, tak jest, teraz mi się Tak, Hydra był pierwszy, przepraszam, koryguję. Mam nadzieję, że wam się nie pokazało to, co nie chciałem wam pokazać. Ariados. Tak, Hydra. Hydra to jest jakiś potwór. A nie, Hydra ma 2 punkty. Nie, czekaj chwila, bo teraz tak zgubiłem. Nie, Hasar ma 2 punkty, Hydra ma 2 punkty, bo Hasar zgadła za pierwszym tym. Więc tak to będzie wyglądało. Hydra był pierwszy, tak jest, ja mówiłem, tak, nic jeszcze. Tego neta to wtedy was rozwalę. Nie, będę korygował, bo też mi trochę idzie wolniej. A, sekundka. Muszę stać wygrano przez to. Dobra. Dobra, trzecia zagadka, uwaga, już. Dam wam jakoś...
Nie no, takiego przybliżenia wam nie zrobię, bo zgadniecie. Zastanawiam się, co tu przybliżyć, żeby łatwo. O! Uwaga, proszę państwa. Idą łeb w łeb. Prezydenta, tak jest. Uwaga. Tutaj kamerka nie ustawiona. Ale to potem zmienię. Dobra, uwaga. To jest kolejna, trzecia zagadka. Proszę. Druga generacja. Nie. Pareta. Tutaj Fereta wygibituje dzisiaj. Ale mam to przygotowane wszystko. Więc czekam na odpowiedź. Druga generacja, proszę państwa. Granbull. Nie. To nie jest Granbull. Oczywiście nie będę odpowiadał, po prostu będę czekał. Jak nie będzie po jakimś czasie, to będzie druga podpowiedź. Okej, widzę. Tak jest, Hydra. Hydra był pierwszy, przykro mi. Hopip. Tak jest, moi drodzy. Jest Hopip. Chciałem dać to wam na drugą podpowiedź. Hopip, tak jest, proszę państwa. Bardzo dobrze, Hydra. Masz już 4 punkty. Gratulacje. Oczywiście Hydra muszę zapisać sobie 4 punkty. No niszczyciel, proszę państwa. Niszczyciel. Ma najszybszy neta tak naprawdę, po prostu o to chodzi. Iglibuff, właśnie, ale Iglibuff był podobny właśnie tak do Iliki. Tak jest. Dobra, ale zrobimy tak. Różowego jeszcze było, no. Ale teraz uwaga, odtąd wprowadzamy zmiany powoli, że tylko jedna odpowiedź na ten. Teraz już nie ma strzelania, jedna odpowiedź, bo wam bardzo dobrze idzie. Nie ma strzelania, więc jedna odpowiedź. Tylko będę patrzał. Nie był w trzeciej? Nie, był w drugiej. Jak wymiana militanka. Nie. To ogonek, a nie matka. Tak jest, to ogonek, proszę państwa. Dobra, hopi. Tak, co my tam mamy dalej? A. Dobrze, w brylach mi się nie odbija, co tam. A, wiem co. No, to powodzenia wam życzę, nie? Jak coś, uwaga. I teraz jedna odpowiedź, tylko jedna odpowiedź. Nie jadam za bardzo owoców, może nie wiem się przynajmniej ośmiorniczki. No, dokładnie, uwaga, to będzie... O! Tylko jedna odpowiedź, druga generacja, proszę. Czekamy na odpowiedź. Nie, słyszycie. Hydra bardzo chce drugi Spielfest C1, nawet i pierwszego nie było. No i Hydra ma, Hydra, no. Murką. Hydra jest najszybszy. No nie chciałem wejść, bo ostatnio mówicie, że trudne, że strzelaliście. To on tak szybko widzi, no. Nawet pierwszy się jeszcze nie... No właśnie, to samo, tak. Dobra, Murko, Hydra. Ale możecie jeszcze dogonić, spokojnie, będzie podbijanie punktów i tak dalej. Więc spokojnie, nie ma żadnego problemu. Każdy jeszcze jest w grze, jeszcze jest dużo tych zagadek. Dobra. Wy tego nie widzi. To jest bardzo charakterystyczne. Dam wam takie, piksel jak nie wiem co, ale dam wam takie przybliżenie.
żeby było trudniej. Wiem, że będzie szpetne, może ten, ale żeby każdy miał szansę. Akurat wcześniej po dźwiękach było o wiele trudniejsze niż po widoku. Tak, tak. Wiem, dlatego chciałem coś łatwiejszego. Jak mam dogonić, jak on szybciej widzi niż my? No nie wiem, no. Każdy bez muzyki gra na ślepo. Tak, tak jest. Następnym razem na Discordzie się bawimy, no. No możemy się tak, mogę wam zrobić taką grę też na Discordzie, nie ma problemu, nie? Możemy na afterze po live'ie przed wejść. Dopięcić parę też coś z kablem z netem do Sandzoliwy. Dobra, uwaga, kolejna zagadka. Hop. Tylko jeden strzał. Karmyzie może siły nie mają, no. Dobra, dobra, dobra. Co tam? O, szczury. Dokładnie, no ktoś musi też szczury łapać. Przecież szczura, a szczury go dech. Może się już wyłapały wszystkie. Tak jest. No i uwaga, no co to jest za ten? Uwaga, czyżby Hydra znowu poszedł? Hydra poszedł googlować. Teraz, oj, trudne się wylosowało, co? Teraz to palnął trudne. Ja mówię, ja wiedziałem, że coś ten. No co to jest? Proszę, można zgadywać, nie bójcie się. Znaczy to jeden strzał na ten, ale potem będzie jeszcze drugi strzał na 1 punkt. Proszę się zastanowić, warto. Co to jest Noudum? Co to jest za Pokémon? Hondum. No jakby to powiedzieć, Shanti? Dominik dał Hondur. Ale też zgubiłem, to jest Hondum normalnie, nie? Nie dziękuję Dominik Igde. Leniwy cheater, tak. Czekaj, bo Hondur... Czekajcie sobie. Hondur? Ja już zgubiłem, czekajcie. Ja zgubiłem. Który jest który? Taki znawca Pokemonów zrobił. Hondur, tak, Hondur. Dum, czyli Hondur, czyli Dominik Player był pierwszy. Dominik Player był pierwszy, proszę państwa, i ma 2 punkty. Bo to nie była ewolucja Honduma. Czyli Dominik wkracza do gry. Dominik dwuja. Znaczy nie, masz 2 punkty. No, Dominik Player to ma. Hondum jest duży, tak jest, tak jest. Dobra. I uwaga, kolejna zagadka, która będzie. O, będzie ładna. Ciekawe, czy to będziecie wiedzieć. Uwaga, kolejna zagadka przed wami. Uwaga, proszę się skupić. Za blisko ławki. Tak, no. Uwaga, dłonie na przyciskach, tak jest, łapem przyciskach. Co to jest? Łatwe, myślę, że łatwe. Co to mamy, proszę państwa? Co to mamy za ten? Dawaj trudne. No ja bym chętnie dał trudne, tylko że mam przygotowane 10, nie? Potem mogę jeszcze kombinować trudnymi. No i Hydra, no i taka jest gotka z tobą. A, jakby oczywiście. Ajajajajaj, no i taka jest gra z tym panem. Taka jest gra z tym panem, jest bardzo dobry, gratulacje. Hydra, masz 8 punktów, nie martw się, tak na końcu pewnie będzie za 30 punktów ten, więc każdy ma szansę, luzik, arbuzik. Następnym... Nie widzicie. Co to było przybliżenie? Ten Hydra byś dać szansę komuś. Dobra, jakość tego obrazu jest po prostu zatrważająca. Petne jak nie wiem co, ale
A to będziecie wiedzieć, to będziecie wiedzieć. Uwaga, następny obrazek to ten. Magby nie z czwartej? Nie, z drugiej. Bajtle były z drugiej już. Ja zanim zobaczyłem, to już Hydra napisał. Ja poradzę, że masz. Mówiłem, byś trudne dał. No ale ja chcę, znaczy potem damy, bo ja na razie dam takie, jakie miałem przygotowane. Ja mam tyle przygotowanych. Daj mu SC na cały rok, może uda wygrać starcie, tak jest. Nie daję innym szans, bo w StarCraftie nie mają szans. Ładnie. No to jest za Pokémon, druga generacja oczywiście. Taka muzyczka, ten jak na święta, nie? Leci. Co za prześcieradło. Ja myślę, że to proste jest. No, Shanti, tak jest. No przecież jedyny srebrny to jest Stelix. Jedyny srebrny to jest Stelix. Chyba ma, tak jest. To dobrze. Okej, ja zmienię tą muzykę, po prostu zaraz wszyscy tu uśniemy. Więc... A to jest... Damy to i... Tam coś bardziej... Dyn, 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 dyn. Dobra, moi drodzy. Shanti ma plus kolejne. A Shanti jeszcze nie ma nic. Słuchajcie. Shanti ma 2, elegancko. I Hasar ma 2, Dominik ma 2, Shanti ma 2 i Hydra ma 8, ale to jeszcze nie jest koniec. Duch typu Stelix, dokładnie. Nie wygląda jak Stelix. Dokładnie. A twój awatar wygląda jak Alakazam. No i powiedz coś mądrego po raz. Już się zaczyna, już się zaczyna. A, wy się. Dobra, miśki. Taka gotka. Jak tak chcecie go dać? No to macie, proszę. Bawcie się, nie? Druga generacja. Chcecie coś trudnego, to chcę wam dać coś. Każdy sobie rybkę nie mam, bo pisk. Dokładnie, dokładnie. Tu się nie dyskutuje. Wiesz, zasada jest taka, ale w życiu jest na odwrót chyba, wiesz. Hasar, Espion, tak jest! Nie Glipa, wiedziałem, że pomylicie. No wiem, sorry wam, życie go pokazałem. Ale jest, jest. Nie wiem, szczela mi z tym. Tak, ale chciałem, żeby było podchwytliwe. Chciałem, żeby było podchwytliwe. Bardzo dobrze, proszę państwa, o to chodzi. Miałem ten pod. Dobra. Bardzo dobrze, Espion, czyli Hasar ma już 4 punkty. Gonimy, proszę państwa, gonimy, gonimy. Bardzo dobrze wam idzie, moi drodzy, a zaraz i już cyk się następny pojawi. Tylko ja mam... No to przybliżyć, aż tak sam wymyślił. Oj, trudne się wylosowało. Dobrze, moi drodzy, uwaga, oto następna zagadka pana Jacka Placka. Druga generacja. Nie wiem, dobrze, że takiego kadru Paperyna nie pokazałeś. Zad kocika, tak, tak. Gremlin bardziej różowy był. No tak, tak, ten był bardziej kremowy. Ja nie wiem, jakie ty z Hydra strony oglądasz. Daj, wygrasz to Hasar, dawaj, dawaj, co to jest?
No zalew. No niestety, Dominik, już nie możesz zgadywać na to, bo zalew jest z trzeciej generacji. Nazlip. To jest z trzeciej generacji. No. To jest z drugiej. Spokojnie, zgadujcie. No i kurde, elegancko. Asar. Tanken. Ładnie. Tanken jest. Brawo. Ja teraz pytanie czeka, bo on wie, ale czeka, aż ktoś go dogoni, proszę bardzo. Asar 6. Jeszcze tylko 2 punkty do Hydry brakuje. Uwaga. Zagadka numer 10. Mogę dać więcej jak chcecie, bo tu tyle mam na razie przygotowane. Pam, param, pam, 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 pam. Ja mam to przybliżyć, żebyście się nie kapli. O! Uwaga, generacja druga, proszę państwa. Parę tych w międzyczasie nafutrowałem, to kabel dobrze ci. Dokładnie. To są flora, a blisko, ale nie. Jadymy, tak jadymy, a nie mogą strzelać. To są... No i tu Wiro! Na koniec przyszedł. Tak jest, to jest Apium. Tu Wiro był, ale tu wszyscy już wiedzieli, ale tu Wiro. Nie ma bata. A, mam was, tak jest. Tu Wiro dwójeczka, elegancko, gratulacje, 2 punkty. Tu 2. Tu Wiro 2 punkty, dobrze proszę państwa. Tak dać, dobra. Czy chcecie jeszcze, proszę? Dokładnie, taka sama. Cały naraz, no, ale elegancko wszystko poszło. 5 punktów żartuję, dokładnie. No dobrze, no to masz minus 40, nie no, żartuję oczywiście. Dobrze, moi drodzy. Czy chcecie jeszcze jakąś dogryweczkę? Proszę oddać znać. Ewolucję później dostał. A ja sobie wpiszę... Wiecie, trudne, tak? Trudne. Zobaczyć. O, my tu jeszcze mamy. Okej, dobra. No to wiem już kogo damy. Jeszcze więcej, wtedy gramy dalej. Dobra, to damy, ale to musicie mi dać chwilę, bo muszę ten dom... Jak się go pisze? A, mam tego. Że właśnie... Nazwę ten obrazek Gugu, żebyście nie mieli. Tylko jak kur... No, dobra, uwaga, oto kolejna zagadka, cyk. Właśnie z tym zdałem sprawę, jak strasznie musi być dziwnie, jak rzucam oko szczęśliwym żartem na streamie i nikt nie wie o co chodzi, bo mam minutowego laga. Gramy, dawaj, dzitkę. Spokojnie, nie, tak nie.
Teraz to niedobrze, bo się konkurencję robi. Minęła uprzejmości. Co to za Pokémon druga generacja? Oj, oj, ojej, oj. Proszę, będę ziewał. Patrz. Dominik, spadaj to nie jest Pokémon, przykro mi, ale Hasar. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Gratulacje, Hasar. Masz, uwaga. Masz równi z Hydrą. O 8 punktów. Więc gratulacje, gratulacje. Dobrze, i teraz zrobimy Pokemona. Chcecie tylko Żota, czy też z innych na przykład regionów? Do trzeciej generacji chcę dawać, bo wiem, że tam potem wyżej niektórzy nie wszyscy znają. I chcecie też z innej generacji. I teraz będą za 3 punkty, uwaga. No, tak zmienimy. Owoce może pyszniutkie. Tak, myślę, że zrobimy wielki finał. No myślę, że zrobimy wielki finał. Więc teraz będzie jeden z pierwszych 3 generacji. Będzie wielki finał. Chyba, że chcecie znowu zrobić teamy. Tak jak ostatnio, czyli będzie Team Hasar. Ale jaki wynik? Po 8. Po 8 jest. Hasar, ty i Hydra. Znaczy Hydra, mówię do ciebie, ty i Hasar, no właśnie. Chyba, że chcecie znowu zrobić teamy, że wybierzecie jedną osobę, która za was będzie też zgadywała, czyli będziecie mieli 2 strzały. I to będzie jeden ze 3 Pokemonów. Więc proszę się zdecydować, a ja w tym czasie poszukam sobie jakiegoś Pokemona, który nie będzie taki łatwy. To mogłoby. Drużynki fajne, okej. Ja się na drugą gen nie znam. A, rozumiem. Nie, no najpierw za 8 punktów pytanie było 3 finalistów. Po co ci 3? Tak, nie no, finaliści zawsze za 3 są. Dobra, więc proszę. Proszę napisać Hasar i Hydra. Kogo chcecie, oczywiście więcej niż... Nie, napiszcie, że kogo chcecie do strzałów wybrać. To jest z czatu. Lama, no dobrze, lama. Proszę napisać, kogo chcecie, a ja... I będzie trudne, więc wybierzcie mądrze, proszę. Bo ja już... I na boku. No i wiecie co śmieszne, że Allegro mi weszło, nie? Więc to będzie tak, że... Jedna z 3 pierwszych generacji to będzie i to będzie Pokémon, już wybiorę. Chwila, muszę wybrać tylko Pokémonkę. Ja, żeby nie było tak łatwo. Już mam Pokémona. Tak jest, mamy tego Pokemona. Napiszę oczywiście tu. Dobra, jest już gotowe. Jest już gotowe wszystko. Szkoda, że musieliście tyle czekać. Pierwsza podpowiedź będzie, no i tak w sumie i tak, kto pierwszy ten lepszy. Dobra, jakie prima? Drinki fajne, uwaga, dobra. Więcej niż 2 owca.
Hasar nie mogę wziąć. Hasar bierze Shanti. A no, Hydra Dominika, czyli klasyk. Dobra, jazda. Weźmie to 6 wyzwa, dokładnie. Dobra, uwaga. Proszę. Te paluchy albo ten na kneflach, na przyciskach, albo na kneflach, uwaga. Jeden z pierwszych 3 generacji. Macie po 2 strzały. Gotowy. Tu Wiro też możesz walczyć, śmiało. Proszę o powtórzenie zasad. No to jest takie, że musisz napisać. Czego nie rozumiesz? Do przodu. Ja do przodu. Co to jest za Pokémon? Nie będę odpowiadał, chyba że będzie dobra odpowiedź. Dobrze, Team Hydra już odpowiedział. Proszę i tak o napisanie i powiem, czy ktoś zgadł. Proszę o Teamu Hasar o odpowiedź. O, oczywiście tu Wiro też nie. Ale daliście? Nie, daliście, ten wziąłem odpowiedź. Teraz Hasar i ten. Będzie inny kadr. Już mogę powiedzieć, że to właśnie nie jest Nafi ani Wubufet. To coś tak śpiewa. Dobrze, Shanti da Vaperon. Więc ale tu jak dasz znak zapytania, to i tak ja to uznam za odpowiedź, bo będziecie mi dać takie znaki zapytania, nie, to jak nazwę Pokemona się będzie liczył jako odpowiedź. Hasar, jeszcze twoja odpowiedź po prostu. No i tu Wiro też możesz zgadywać oczywiście. Zapraszam. Pisz. Najwyżej ty to wygrasz po prostu samemu znowu. Nie wiem. No miało być trudne. Jeszcze Hasara musi odpowiedzieć. To jeszcze poczekamy sekundkę, jeżeli Hasar nie odpowie nic, to jedziemy dalej, bo... To inny kadr? Tak, inny kadr. Nie wiem, poproszę dalej. Okej. Dam jeszcze inny kadr. Chyba będzie łatwiej. Uwaga, oto następny kadr. Nie miał jedną odpowiedź ze wszystkich. Co to za... Oczywiście jeszcze będzie jeden kadr z tego, ale będzie większy, szerszy. Spokojnie, jeżeli nie. Na luzie możecie stanowić. Możecie zrobić, nie wiem, grupy wsparcia na Discordzie i się naradzić. No. Jezu, co to? O, a już jedną odpowiedź mamy. Poczekamy na wszystko. Jeszcze poczekamy. Hydra nie odpisał, chyba że się wszyscy zgadzacie do sobie. Okej. Jeszcze poczekamy oczywiście na odpowiedź. Jeszcze proszę o odpowiedź Shanti. Hydry. No chyba że się zgadzacie ze swoimi teammate'ami, czyli swoimi właśnie z zespołu. Okej, Hydra. I jeszcze ostatnia Shanti. Poproszę o odpowiedź, chyba że się zgadzasz z Dominikiem. To tak, nie, co ja gadam, z Shanti była z kim? Aha, Shanti była z Hasarem, tak. Czyli Hasar i Shanti są w to samo. Uwaga, odpowiedź, już tak mówię, pierwsza odpowiedź było Quagsire. Nie, to jest. Marsztomp, Dominik, nie. Tealo niestety też nie. Proszę Państwa. Hasar i Shanti wygrywają nasz dzisiejszy konkurs. Gratulacje.
Nikt nie zgadnie. Hasar już napisała, tak, ale jesteście razem w teamie, nie zapomnij o tym. Hasar zgada pierwsza, tak, tak. Wiem, ale czekałem. Chciałem zrobić wam takie napięcie. Tak jest, to jest Valerin Max, słuchajcie, no. To jest... Ja tak wygląda się z Hasar 100%, teraz to tak. Tak jest, więc mamy to, proszę. Mamy to, moi drodzy. Faraty podpowiadały. Tak jest. Gratulacje, Hasar, za wygranie tego. Jak, oczywiście też gratulacje wszystkim, którzy brali udział w dzisiejszym quizie, więc się bardzo że się będą mi podobały, więc te quizy będą, myślę, że stałą częścią wiecie co, naszych streamów. Dziękuję za piękną grę, dziękuję również, świetna robota wszyscy, tak jest. Pierwszy kadr mega dziwny, no bo właśnie, wiecie, jak dałem tu albo pasy, a tu dałem to. Mogłem dać trochę bardziej na łapy, no. Bo miało być trudne, nie? Tak, to dałem. Dominik przedstawił przykrość po komunów, owszem, nagle przestał oszukiwać, tak, już w ciepie idą. Dobra. To by było na tyle. Dzisiaj będzie, tak jak mówiłem, krótko będzie after, więc zapraszam teraz na Discorda, bo będę miał tam jeszcze tylko parę pytań do was. Biorę się za montowanie, żeby jutro odcinek wyleciał. Ja nie szukałem. Dostanę medal z ziemniaka, z kartofla, ja? Medal z kartofla. No może dostaniesz, zobaczymy. Zobacz, medal z ziemniaka, tak. Zrobię taki i na Discordzie ci farety ci go zjedzą. I bardzo dobre nakarmione farety, to dobre farety. Więc ja tutaj już włączam to. I tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystko. Zapraszam jeszcze na Discorda, na after po live'ie. Link oczywiście w opisie. Dziękuję Hasar za dyszkę dzisiaj oczywiście. Jeszcze raz za wsparcie. Dziękuję bardzo serdeczne. Po to go chcę, dokładnie. Po to chcę. Zdrowie go w wolnym czasie. Nie zapomnę, mam nadzieję. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za streama. To by było dzisiaj na tyle. Teraz się będą pojawiły oczywiście odcinki. Jutro się pojawią o 16 szmaragdowe Pokemony. No i do zobaczenia we wtorek oczywiście za tydzień na Radical Red Farety. Ja idę, ale nie na after, tylko zadania robić. No idź, bo ja też będę musiał sobie montować, więc każdy też do roboty pójdzie. Dziękuję wam bardzo serdecznie i to tyle. Pa, na razie. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia.